media taku rongno sabo unko 7 tarik 12 2022 okormani unko mongolbar ni no unka mongolbar ni no okormani hingkai budbar bisotbar kai ang bahan jung aro thangka ঠিক আছে bahan jung aro bo thangjak hingka thangai akone bahan jung aro thangka hingkai no bo bongwaron tongfu hingkai ang bisotbar thangai akonoi rutukha hingka bahan jung bai buai phaya hinai ana thokairika hingka ani nong borok safu ang nini kumui phai tongo ni kumui phaya akonoi ano trang nani hinai phaikaka ang nok ano roh kangkai ang ni nurono phaji chai biti chai thinani hinai safu hingka kumui song hingka bahan jung song 사회야 그래 로가 구무이 파이야 파이게니까 좀 부자부지kai ulo sare rohra hingkai ati hinai ang paike hingkai December ni ungko pas ungko 7 tarik okhormani hingkai sara dunia ungko kai paia hingkai angaro thang nai ba phelia hingkai ang phayano ulo kai bibi songaro tongurok noi khnaka hingkai jolima thamchi borok okhor thama ba phayano hintong hingkai phayano hin tomang hingkai ulo kai nai nei ka प्राय डिसेम्बर मास पाइ थेगा पाइ थांबो फैलिया जानुवारी मास हंगा जानुवारी मास पाइ थांगा आखरे सरस्वती गो हांगा गरिया जतो लाइबेका हंगा फैलिया हंगा आंगलखा खुसमा हंगा न उनको खाय आयां करबुक फैजिंग आकन थांगय आखनै संसार खाइतों खाइखिना हंगा संसार खाइतों खाइखिन खना हंगा आं आप्रका आनि बुसामाक थामतारां खाका आं तो एमने बबाय कागलायमोन कुनो अंको बकरैखौ कुनो कागज पत्र बकरै ओंखाय बथाङा आखन संसार खाइदों ओंखाय आबनो आमने संथानिबो आं कबगो एकजन बरक जे कुनो ओंथांखाय 6 मास आइन मतन 6 मास सारा कुनो अंको खाइमिया काइमिया काइजांमिया बरजांमिया ओंखाय आबनो न मेडिया ताको दै जे अंको रंनो आं कबगो ओंखाय ब आरो थाङा आखन अंको खंखंखायनो जों busatui akon tu faiken kaida thangai akon salai beke aro salai akon ungko tuma kai ko ungko kai 5 tarik 2023 रविबार 5 tarik 2023 रविबार दिन thangai akon kolbugo thangai akone ang babai ungko kai o chila saho ungko kai mirami sikai ungko lai phika ungka babo henover kai rika ya ungka afruka bibi song ani boajo okra an boajo kasar bok tu fai ke gari bokai okai ano to ayang phaya khone bok trang phaji bo hiya nong boro uro bo hi saya nga abon ten dino khaino thana tolawo thana thangkapu thana thangaya khonoi thana tola tungko khai ani buajuk kesar ani bukrajuk tongfu nga an bu ungko busatrang ang mo thangka afruka busatrang thangaya khonoi ani busabai kok sari nai noi jokhonte ani busa mangni ro afrukai ani bihik ani busarongno juta khojai buna naifu hingkai juta khojai buna nai amok nai hingkai ani busarok kabaya khone phika hingka phaya khone ungko khangkai ang abo rokhaite khobor malia hingkai ta jokhonte uko tabu ungko pas hoite 6 tariko ungko khai je thana tola ungko family a din hoite kai tini koi tarik 25 tarik hingka 26 tarik o 26 tarik jotoi ang ko tu kuno khosmalia ta বকাজারা তকা বজারা তকা কোন খুসমালিয়া না থুদু থেকে থাদা থাকা ওকে আবনো চিনি বুড়ি রক্ত বুড়িনি ব্যাপার সাইমা বায়ো কাহা হামিয়া ওকে আং আবনো যে জায়গা তংব বাইরে তংখা বাইরে চিনি তাকু রক নাইথু বাইরে তংখা ফটো ন নাই আকনে নুখাংকা আনো কল খাইথু কল খাই আকনে ও নম্বর রিজা ও নম্বর নিহাইতে ইনকো খাই কল খাই আকনে আনো খবর হতো ओंखाय आबनो बजेखिनि तंबो जे जागा तंबो आनो उंको खाय उंको सितुता ओंखाय उको जे लुन हानाय र लुन उंको खाय आनो साया उंको नाय र आनो जालक तंबो आं ताम खाय बंनि लुना साइबो मैया को तबे आं सुनानि ओंखाय उरो तीनटा जागा लुन ना हात कलांजा और तीनटा जागा लुन नबो बजदि फैले ओंखाय 1/2% फुनो आनो बिनि अलदेक बो लुन मा सुनाय आं अलदेक फु सुनाय बहन खायनि आं बुसाय हिसाबो bini olda ka bo mas sunai ang abo ka ang bini purata ang simia lun na hare akon joto sara dunia rang ungkoi kalam thamai ni abo no joto taku rong no buri bumar rong no bodol rong no ang kobogo jekhini nuk tongo bono rom narugoi ungkoi narugoi ano kol ki jakhai ani mungkhai rotindra nga ani bihing mungkhai medarani
Engkai 5 tarik Desember engko 7 tarik Desember যখন তে অকথামান দিন হর অকর engkai 5 tarik Desember ang mobile mangka একটা জায়গা engko khai kok sai jong bo silabai engkai mobile anthani recording all recording tong ta bo engkai bo sao o silabai kok saka engkai ang o dino 7 tarik ni horokai ang kisa bobo nungjak swag enne nungjak no bobo nungjak engkai ang kamni phaike engkai nungjak engkai o din horo engkai nya ang saka mai chabai saka engkai nya hai nung tamo muti yung engkai afur kai nya jol jagai akhonai ano buka ano thapra phungsari engkai thapra phungsari khe ang bo share be phungsari khe engkai olokho already bini kagos potro aadhar card I card ration engko bini tamsemo engko to I card aadhar card ra engko ar ekta iyasi PRC rok ST rok joton trang thamai khe engkai trang thamai akhone okho thangata okore akhonai engkai bo buibe kok samani engko engkai kisan jaga nogoba karing ngnanyo engkai ang agi bo bono bareba nugjak bareba no ang kubun jaga bo ko parapoti besi rogo bo nukha wai mai tham nukha ang bono engkai te bang nijin bihik ba ang bono kuta saya engkai abono kuta saya ungte kai ko bangte kai munti khe okho thangata bo engkai already khenaka kicha misa buibai muti amok samok punai engkai ang aborong to bono asuk bisas saya engkai abono te tamsani ini logi song para kai ani logi para kai to ugu phal logono chung hamjalai kai jago hamjalai kai jang mani no chung engkai ko busa mak tham ka an busa 12 final taklai engkai temasa class 9 no engkai class 6 engkai ang busa da kai ni cinta kai ni amok kai ni he busa siklang to engkai botai ni amuti kai to kai guro goi ro guro to engkai chini songsar buti kai nai thong nai ba engkai abono bo kifit phaitu ifira khona nogo ongkoi phaitu jaisa hai chung songsar ongko khai kaham kai tong laya no engkai abono no ang kobogo engkai tei o burui buma bodol longno kobogo jekhini nukhai kol khai akhone bono ongkoi bok to rang trang thajakpo engkai an bong thani lun ungkoni noi bok sawaya konoi bo anong borok rang hodi noi naharja engkai ang saibo maya engkai an bihi যখন তে অকথামান পরখাই বক আনো রাং সাপাই engkai hai bufuru rang naharja ang saimia engkai bok sawo lun ha kan kaino ongko khai anori di nei akomang bok nahar bong thani nahar engkai bo যখন তে অকথামে ke ga bok rang sanka engkai engkai no ang saimia engkai saimia engkai ang saimia ba saimia saka engkai anong borok bo anota sari hine bong thani nahar ang ulokai sungoi akon saimak jekhini tobo jekhini nukhai u photo no nukhai bono nukhai engkai phone no call khaito phone number sawana 9233550238 on number call khaya konai buma bodol rongno kobogo tei buruiba je nuk tongnai rongno bongno ang kobokta chung bo bai khai lon nahar mani bo ta khai biang mo thang tong kha chuno rang kalang ria o run ni rang bo de kalang thang bo 10,000 ang 20,000 30,000 kai nahar mani bo tabok jathani tong bo orang no ang saijung soi malia bo phai chupai to eko musuk din ka ang saijung soi ma tong kha ang thani khai 1000 bo samani engkai basoi nono lofano suiriba no 1000 di inoi tharang mani ani khai luntun khoroi mane cholo khinai tharang mani abo bo ribalia bo thangkha tabo boro bathong kha angle abo ma nahanai bo phaikai mari naita tabo to busai mai angkha lun nahalai mani tabo khai bo boro bo thang tong kha ang saijung lun soi ma tong kha ang khai te tam khai saijung suchinani bo jethani tong bo phai kicha supai si to bo choya pa na ano phano rang ri phai to ang chuano ang saijung soi malia a somoya bin busainya bo bosaya ang bo sajak teng ya olo khai busainya ang chung nai kha busai bang saimia hincho busai kai saimia na no bo busainya saya bo mutike thana bagra bo busainya saya bole saimalia ani bo mong sudrani an parakha gophannagar ani khai Savitri Sathal ani parakha gophannagar bani bo mukha arohon
15,000 na haru bo angkai 10,000 ikha te 5,000 lilang dia angkai ang suwa no hine bo 15,000 na hamani takai suliya bosanya sungai kai bosanya saya bo angkai ta sadani bosanya hin chawo angkai jungo saliya kabuna bo jaga tongkhono jaga tongtho ani rang no bo phai tano di phai tu anga suno bono san ani mungkai dimbarani medarani ingkai an thani apro na apro sawo burima ang बहुत rang dor kanang to khano rang kisa bag di hini sawo ba apro an thani o 17,000 rang na ha ka 17,000 rang na ha roi bo ningo to phono nako khainin ka kana ta sadi ang to phono soi tong nai mas to ko nong ni logi wa hini sawo ge tabu ge bo phasi cholia ta tabu ge bo nok nu khung bu sai bu sana ki bi oi sala ba si khali thang ka hini tabu kai sawo ge ta sung ba ge jung run sunai run master somni no chin noko kawi tong bong man the bong ni sanai ge tabu de tong nai de narang nai sila bo bono yakari ri he di bini run tong go borok bang mani run bo phai sobai na go jodi yakari ri he ang kai de bono na tine chela bo phai chini run sobai di medara ino de jaga no go tong khang kai bono de kono borok phono chung no sa di chung bono rom sinai ta bini bo sai nang kai chung tabo rang san pai ka chung no run master rang san to ka ni bi rang na mani hodi ne bini bo sai no da sa su ka ne chung to rang san pai ka bi sai sawo chung nong thane rang na mani ang thop jaw ek thop phana ang sai miya hini sawo iko bini photo an thane tui jak de o buri no de no go tong nai o joto no no chung no sa ri de nong nai joto bor no ang joto no sawo ani run ni bo mung kai big top